Fe yw'r adfed tyrd eto, ro'r cyflen i ddechrau o'r newydd. Fe yw'r geni, a ddewais ddechrau newydd i'r byd yng Ngheledigaeth Baban Mair. Wrth i ni deithio drwy'r adfen dileni, helpa ni i ddal yr addewid yn ein calon, er mwyn i ni rannu gobaith y newydd, a dwy'n bywyd newydd i bawb sy'n byw yng Nghysgod Marwolaeth. Ddiw'r adfent, fel y bu mai'r ymddiried ynda ddewyd er mwyn dy wasanaethu di, byddai di nynna i ymddiried yn Iesu, a gafael yn y cyfle i ddwasanaethu yn anghenion ein brodyr a'n chwiorydd heddiw. Rwy'n i gân newydd fydd yn dyfawrygu di, ac yn ysbrydoli i ddyrchafu'r gostyngedig, i sefyll gyda rhai sydd o dan orthrwm, i godi llais dros y rhai sydd yn neb, i alw am gyfiawnder i'r llodion, ac i sicrhau digonedd o fwyd da i'r newynog. Rhoi ni eiriau newydd, i herio'r cryf a'r grymus, i ddinoethu pob balchder gwag, i ddatgan y gwir wrth bob awdurdod sy'n gormesu, i wrthwynebu pob ymgais sydd archafu arian a chyfoeth, i alw i gyfri pob gweithred farus ac anghyfrifol sy'n newidio'r greadigaeth. Llanw ni ar deheuad am weld genedigaeth y greadigaeth newydd, a bydded i ni weithio gyda'n gilydd i wneud pob peth y newydd. Ddiw'r adfent tyrd eto, rho'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Amen.